Il fut un temps où le ciel grondait de métal, où les oiseaux avaient peur des avions et les hommes, peur des hommes. Les machines rugissaient, dressées comme des colères, chargées d'orgueil, de feu et d'un étrange oubli, celui de vivre. Puis un jour, on les a fait taire, pas dans un fracas, non, dans un silence lent, presque tendre. On a posé les armes, comme on dépose un fardeau trop lourd, sur le bord du chemin. Et alors, on a regardé ces monstres autrement. Les ailes des avions, fatiguées de déchirer les nuages, sont devenues des toits. Elles abritent maintenant des rires, des repas trop longs, des siestes d'été. Les carlingues, autrefois pleines de peur, résonnent de voix tranquilles, de musique, de vie qui circulent sans uniforme. Les chars, ces bêtes lentes et aveugles, ont perdu leur chenil de guerre pour devenir des bancs publics. On s'y pose, on y parle, on y oublie même qu'ils furent faits pour écraser. Des enfants y grimpent, sans savoir. Et c'est très bien comme ça. Les canons, ah les canons, on les a ouverts, retournés, désarmés, ils fument encore. Mais de grillades, ils nourrissent maintenant les dimanches, les voisins, les odeurs de viande et de pain chaud qui remplacent celles de la poudre. Même les balles ont changé de trajectoire, elles ne traversent plus les corps. Elles deviennent des clous, des outils, des charnières qui tiennent les portes ouvertes. Et dans les anciens hangars, là où dormaient les machines de guerre, on a construit des quartiers, des fenêtres, on remplacé les meurtrières. Des jardins ont poussé là où rien ne devait vivre. Et le soir, les lumières s'allument comme autant de petites victoires silencieuses. Ce n'est pas qu'on est oublié. Non, on a transformé